zodabwisa zomwe zachitika ku Maula Prison. Takhali pompo pomwe tikhale tikuwerenga chibaluwa chomwe chalembedwa pa Zodiac Online makamaka kufotokoza nkhani ina imene ikudabwitsa kwambiri. Takhali pompo chifukwa kuwerenga kwake kuyende motere. Nthambi ya ndende mdziko muno yati sikumvetsa apita Mwanyevesa amene amawasunga pa ndende ya Maula mu mzinda wa Lilongwe podikirira kuyankha mulandu wakuba njinga ya Kapalasa ali kuti. Mneneri wa ndende mdziko muno Steve Meke ati pa 3 July 2025 apolisi anatenga Amwenyevesa pa mndendeyi kupita nawo ku khoti kukawazenga mulandu, koma ati mpaka pano iwo sanabwerenso ku ndendeyi ngati omangidwa. Ameke poyankha Amwenyevesa anawamanga miyezi 48 ndipo awatumiza ku ndende ya Maula mu mzinda wa Lilongwe pa 29 November 2023 atapezeka olakwa pa mlandu wakuba ng'ombe asanawagwire pa mlandu wowaganizira kuti anaba mjinga ya Kapalasa. Ameke ati pa mlandu woyambawo Amwenyevesa amayenera kumaliza jere yawo pa 27 November 2027 koma adawatulutsa pa 26 December 2024 atachepetsa nthawi yawo yokhalira ku ndende 1/3 remission pa Chingerezi potsatira lamulo la mndende, komanso katatu mtsogoleri wa dziko lino anawakhululukira. Koma mneneri wa polisi mdziko muno Leo Chintembo anati tiwapatse nthawi kuti afufuze nkhani. Timawerenga nkhani imene yalembedwa pa tsamba la Zodiac pomwe pakukamba nkhani ya mkulu wina yemwe adamangidwa masiku angapo apitawa ndipo adatengedwa ndi polisi kuti akayankhe mlandu pa khoti, koma mkulu ameneyu sanabwererenso. Mkulu ameneyu akuti amamuganizira kuti anaba ng'ombe, komanso mlandu woba ng'ombe unali mlandu wina, komanso mlandu wina umene amamuzenga unali woba njinga ya Kapalasa. Andende akudabwa kuti kodi mkulu ameneyu adayenda naye bwanji, chifukwa atamutenga ku ndendeko kuti akayankhe mulandu ku khoti sanabwererenso mu ndendeko. Mwina kungochita clarify zina ndi zina zomwe zimachitika munthu akalakwa. Ukalakwa apolisi amakutigwira ndipo amayenera kuti akusunga mchitokosi kwa maola osapitirira 48. Pakatha maola 48 amayenera kuti apite nawo ku khoti kuti akakuwerengere milandu imene akukuzenga. Podikirira kuti mlandu wako ugamulidwe amakakusiya ku ndende kumene amati alimande, ukudikirira kuti khoti likupase zaka, miyezi kapena masiku amene wewe ukuyenera kukhala ku ndende. Kutero kuti apolisi amakakutengera ku ndendeko nkumapita nayo ku khoti nkukakusiya ku ndendeko kufikira pa tsiku limene la chigamulo. Ndeti bwere ku nkhani ya mkulu ameneyo amene akuti anali ndithu akuyendera mlandu umeneyo ku khoti amachokera ku Maula Prison monga mmene ndafotokozerera munja. Koma andende amenewa a Maula Prison afotokoza momveka bwino kunena kuti atawachotsa ku ndendeko mkulu amene atachotsedwa ku ndendeko sanabwererenso naye ngati munthu omangidwa kapena munthu amene akudikira chigamulo chake. Apolisi apempha kuti akhale ndi kanthawi pang'ono makamaka mneneri woyankhulira polisi kuti afufuze bwino za nkhani imeneyi kuti kodi ikuyenda bwanji. Zimene zitu ndi zina mwa zinthu zodabwitsa zimene zachitika makamaka ku ndende komanso makamaka kwa polisi. Funso ndonena kuti kodi munthu ameneyi adamtulutsa kapena munthu ameneyi adansowetsa, kodi imene idachitika ndi munthu ameneyi ndi chani? Tikhale tikumva maganizo anu mu comment section imo kuti kodi inu mukuganiza kuti kodi nkhani imeneyi ikuyenda motani. Tibwerenganso maganizo awiri atatu a anthu osiyanasiyana makamaka kuchokera pa tsamba limene la Zodiac Online kuti kodi anthu amenewa akutinso motani. Takamutengeni ali ku basi amene ndi comment chokera kwa Chimwemwe Makumbi ya ndithu Fundo Cliff Katambo akuti sizikumveka nkomwe ya ndithu akutero ndithu pamene sizikumveka nkomwe. Tiwerengenso comment ino chokera kwa Sangano
msonkhano wa Nsopano Grant akuti apolisi ya MCB ija idathawitsa mnyamata wawo ku ndende amene ankakhapa anthu otsutsana ndi MCB motsogozedwa ndi Baba Malondera komanso Chimwendo Banda. Imene ndithu ndi comment ya anthu ena tichokera pamene papa. Wina akuti we joke too much here and that man has connections. Akutero ndikuti akulu ameneyo ndithu ndikuti ali ndi ma connection asiyana. Nkhani yake ndithu ikutero kuti mkulu wina amene amayendera mlandu ku court ndipo amadikirira mlandu ali ku makamaka ku Maula prison mu mzinda wa Lilongwe, apolisi anangomutenga nkupita naye ku court mpaka pano sanabwerere naye. Tapanga ndi subscribe, like, comment komanso share chifukwa pamudzi pano tikunena kuti pamudzi pano timabwera ndi nkhani zanu, nkhani zimene mmayenera kuti niyo muzizimva komanso kuzitsatira abwino. Until that next time, ine mulutswane uja ndingoti mwakuma nonse zikomo.